N sta faze es vídiu li na CV Diáspora pa N agradese en primeru tudu Deus i Delta Company i tudu algen ki xinti dor ki N xinti di kantu N ka txiga otel ku nha maleta. Xa-m vira-l asi pa pode fika midjór. N ben Fransa, N ka durmi durantu 14 óra, N faze un viajen di 7 óra, N konduzi 3 óra. N tive más 3 óra na aeroportu i N ka durmi noti pa N pode binha pa Fransa. Kantu N txiga déntu di Charles de Gaulle, N ba panha maléta. Nhos obi, N ba panha maléta, N ba panha maléta, nhos spera N konpo-l, N ba panha maléta. Kantu N ba panha maléta, N panha maléta, pa mi N poi maléta na Kel karinhu ki bu ta tene na aeroportu ku ta poi maleta la. N ka poi maleta na karinhu, maleta. Na kel maleta sta más di 6 mil dóla en produtu. Kantu N txiga otel ki N ka atxa nha maleta, N faze live ta agradese Deus pamodi N txiga i pa abensua ken ki roba-m es maleta, pa perdua kel algen ki roba-m maleta. Algun fika ta pensa, É nha mudjer ki dexa karu ki algen panha? É nha mudjer ki dexa maleta ki algen panha? Ô é kondutor di karu di Uber ki panha maleta? Mi N fika ku paranoia, N torna bai aeroportu, N doda. Má na mi, kantu N ben xinta pa N konsentra pa N inkontra nha pesoa, pa N inkontra nha pesoa, N pidi Deus pa abensua kel algen ki roba-m maleta. I N sta ta ben pidi Deus perdon purkê N julga Fransa, N julga algen ki N ka konxe, ki N ka sabe kenha, N fika ta pensa ki es roba-m maleta. Oji, ami, dentu di supermerkadu ta faze konpra, nha amigu ta txoma-m, ta fla-m, Delta txoma-l, fla-l ki nha maleta dja sta na Mérika, la na Georgia, ki nha maleta foi enkontradu, pamodi es ta txoma-m. Di, di uns 5 minutu, ma el imajina alegria ki N tene na mi. Ah, nhos imajina alegria ki N tene na mi. Deus é grandi. Kuzê ki kontise? Xa-m djobe kel nha kuza pa N konpartilha un poku di live. Xa-m pô-l pa N konpartilha pa djentis pode ba ta odja pamodi kel-li é un vitória. Ken ki ten Deus? Nhos obi un kuza ki N ta fla nhos. Ami, kantu N perde maleta, N pensa ki es roba-m el, nha mudjer fika ta fla-m si, Alex, no há rizista nomi, no há keli, kela, tudu algen ta da opinion, N fla si, no, dja pirdi, nu kontinua nos perkursu, pamodi kel otu dia N ta baba Olanda, N txiga di madrugada, kel otu dia N ta baba Olanda, N ten ki sai pa Olanda, mi N ka pode fika prezu na maleta ki pirdi, i N ten, N trabadja noti interu, brinku, pamodi tudu brinku ki N tinha bai na kel maleta. Sen fala nhos di nkumenda, di tilifoni, iPhone, di tudu kuza ki N tene la en produtu, ami otu kuza nen ka sai kuzê. Delta ta txoma-m, ta fla-m ki dja es atxa nha maleta i es purgunta-m, es atxa kel maleta, pa N skrebe-l kel maleta é modi. Nhos obi ben kuzê li, pa N fla-s kuzê ki sta dentu di maleta. Pa mi N ka sabe tudu kuza ki sta dentu di maleta. N fla-s un xis kuza, kel-li, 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 kel-la. Es fla-m, É bu maleta. Modi ki N ta manda-u el pa bu. Ami N pensa sta na Fransa, pa N ba toma na Fransa. N ba toma, sta na Paris. You can come, ami N order direction. Ami N pensa ki nha maleta sta li na, sta li na Fransa pa N ba toma nha maleta. Nha maleta sta na Merka. N ta pidi perdon, N ta pidi perdon a kel konportamentu ki N tive purki N julga ki algen roba-m nha. maleta. Ki nha maleta foi robadu. Nha maleta ka foi robadu. Alex ki dexa maleta na aeroportu, ka tra, tra ma ka poi na karinhu. Nton, kuzê ki kontise? N ka resebe maleta kantu N txiga otel. Agora N sa ta ben fala ku nhos, ken ten Deus ten tudu. Purke ki N ta fla nhos ken ten Deus ten tudu? Pamodi Deus é o melhor amigu, amor, pai. Deus é o maior conforto ki un homem tem. Já isso em life, Alex, bu ta, bu ta abençoa alguém ki roubau. N fala assim, kuzê ki N ten di fla? N ta abençoa sim, N ka ten nada ku el, mas N tene problema, isso tal, tal. Nha maleta dja parse. Pamodi ki nha maleta dja parse? Pamodi Delta é un grandi company. N ta, N ta ben fla nhos un kuza. Bu kre viaja Pa mi senpri N fla ki Delta ten un sirvisu di kualidadi. Bu kre viaja pa un kalker país du mundu, prokura Delta Company. Purki dja-s da-m prova dotu bes, dja ka di sirvisu, es da-m prova ki di faktu, nhos obi ben, ha, ki di faktu aes bu maleta, bu inkumenda ka ta perde. What are you doing? Because look, there's a mirror and maybe you can see my Yeah. reflection. Can you? Kuzê ki ta kontise? I'm in live. Why you didn't stay just a little minute? Me too. Yeah, okay. Go. They're gonna see you go to the stair. I'm They, not you going. just I'm not block me going to now. the Now you stairs. was there. I'm going Gente, nha down mulher, there. mulher, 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 gota mata limpa. See? N kumesa faze live gosi ki ta sai di kuartu banhu pa sai nun priti pa ben konpo keli pa tadja pa kotxadu pa keli pa kel otu pa kel otu na ora ki N ta faze live ma nada ka ten es selebrason Zanela you happy then they found my Yes, luggage I'm so happy. I pray es every happy day. então hoje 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 é pa pila I hoje é pray pa every pila day. I know that you're gonna hoje é find pa it. pila hoje é I'm pa so pila happy. hoje é pa pila hoje quando ta canta kel música pa pila fica com kes música ali mas hoje quando ta pila Zanel, hoje é pa pila, ka? What's Hoje hoje é pa for pila, hoje é pa festa. Today is a party day. Yeah, Yeah, eu sou. I'm so happy. Gente, eu sou contente. Kuzê ki N ta fla nhos? Na nha maleta sta más di 6 mil dólar dentro di kel maleta. Sta enkumenda di algen. N ta ben txoma mo so live kaba, N ta manda live ka, N ta txoma-l, N ta fla-l ki se kuza dja fase. So ki es sta la na Merka. Es ta ba manda-m el pa nha kaza. Mi N ta txiga, dispôs di un dia, dos dia, N ta resebe nha maleta, sima sta ku tudu produtu. Otus kuza ki N tinha kunpradu, mi nen ka se kuzê ki N tene la di déntu. Gentis, sima N sa flaba nhos, Delta é maior kanpani du mundu. Pamodi un kanpani ki ami N perde nha kuza, mi ki perde. Pa es ben txoma-m, pa es ben fla-m ki nha kuza sta la na guardadu na Merka, es txoma nha numeru, tudu informason di meu, dja es manda-m el pa kaza. Oji mesmu es ta manda-m el, ami N ta txiga Merka, nha maleta ta txiga djuntu ku mi nha kaza, ku grasa di Deus. N faze es live li na CV Diáspora pa nhos tudu konpartilha go, pamodi ora ku ten Deus, Bu ka ta perde. Ami N sa pensa asi, Alex, abo ben da formason, bu mete tudu bu dinheru, bu paga otel, bu paga avion, bu paga kumida, bu paga karu ki bu aluga, bu paga tudu kuza, ningen ka paga nada, inda bu perde un maleta di ka se kantu mil dola li di dentu, mi N ka ten valor izatu pa bu atxa bu maleta. Dja N torna ganha tudu kel ki N perdeba. Nton, é un vitória, purki Deus prova ki óra ki bu ta anda na lus, nada ka ta trapadja-u pa da-u na txon. I kel-li é primeru benson, sta otu benson ta ben, purki Deus nunka ka ta da-u un padás, Deus ta da-u pa bu ba konpartilha ku algen. Nton, sima Deus abensua-m, N sa ta abensua un algen un kuza di meu ki labanta sedu, kel-li N kunpra-l. Pa N bendeba un kolega di nha di formason, mas pamodi N perde kuza. Agora ten un minina ki paga formason, ki ka toma formason, ki bai un dia, el ki N ta ba da-l kel-li. Pamodi kel algen ki é pa kunpra-m el, el fla el ka ta kunpra-l, pamodi el ka kre, pamodi el ka ta kunpra-l, isu, tal, tal, N ka sabe entra na detalhi, muitu bon. Nton, kel algen ki paga formason, ki lei dizi, ki ka toma formason, el ka bai ninhun dia, el é paga. Nton, N ta ba da-l kel-li el di grasa i N tene kolar pa el. Osvaldo, manda-m el na mensajen, manda my phone number in message, manda-m el na mensajen, text, N ta txoma-u pa dia dimingu pa N odja-u. Nton, é kel-li ki N kre pasa nhos notísia, nha maleta dja foi enkontradu, é un vitória di Deus, mostra ki Deus é todo poderozu, Company Delta, ami dja N ta viaja so na Company Delta. Ami dja di gosi pa frenti un karker viaja ki N ten di faze, N ta djobe Delta. N ta djobe Delta purki é un kanpania ki da-m suguransa, é un kanpania ki guarda-m nha maleta, é un kanpania ki ka ta dexa nada, ki ka ta dexa nada fika pa tras. Sirvisu vip, viajen, pilotus cockpit y cabine, asistentis di bordus faze pilons di trabadju, ma kel di nha maleta li ben faze-m ser un fidju di Delta. Ami, Delta na undi N bai, N ta leba-l ku mi. N ka ta trabadja na Delta. N ka sa djobe trabadja na aeroportu nau, pamodi mi N ta trabadja na aviason. Kel vantajen ki Delta li, kuzê ki Delta N faze-m, kel-li N ka ta skese nunka más na nha vida. Kel kanpani Delta li, N ta konselha tudu kabuverdianu, bu krê ten un vôu safe, prokura Delta. Delta é maior kanpani du mundu pa mi. Pa u ki es faze-m, di kuzê ki es faze-m oji, nen prizidenti di Delta ka sabe kuzê ki es faze-m. I tudu kes funsionárius di Delta, nhos sta di parabéns, ki Deus ta abensua es kanpani ki ta voa kada vês más na séu pa transporta-nu, pa leba-nu di un país, di kontinenti, pa nu aproxima-nu di família. Delta Company é maior company do mundo, porque kel ki es faze-m, ten company ki ta toma-u bu dinheru, ta toma-u bu bilheti, ka ta da-u bu dinheru pa tras. Ma Delta, N perde maleta na Delta, mi ki dexa maleta pa tras, nha maleta sta la Merka xintadu ta spera-m. Pur isu ki N ta fla-u, bo ki é kabuverdianu, bo ki é imigranti ki ta sta na Europa i na Merka, dia ku ta viaja vôus internasional ô nasional dentu di Merka, prokura Delta. Delta é maior kanpani du mundu. Si é midjor di Merka, pamodi é midjor du mundu. Ka ten nun kanpani na mundu, pa mi, ki faze-m kel trabadju la ki Delta faze-m. Nton, N ta agradese Deus, nhos tudu ki abrasa kel dor ki N xinti, ma N ultrapasa-l rápidu. Ti nha mudjer fla-m, Bu tive, bu, you know how to handle the situation. She told me then how I handle the situation. N tene enkumenda di algen la di déntu. N tene mákina la di déntu. N tene un monti kuza la di déntu. Ami nen ka sabe kuzê ki N tene la di déntu. É kel-li ki N krê konpartilhaba ku nhos. Favor, N ta pidi kada un di nhos pa alegria, pa un flisidadi, nhos konpartilha es live li pa tudu algen odja. Sima kantu N perde, live intxi di algen. Gósi tanbê, kuza puzitivu nhos debe konpartilha pa intxi di algen tanbê. Thank you, thank you. Un beju pa kada un di nhos. Ken ten Deus un dedu pa altura ki N dadu. Na un live ki N da ki N atxa maleta. Na kel ki N perde sta un monti dedu pa altura. Ker dizer, anos nu ta suporta negatividadi o dor. Anos é dodu na dor. Si fladu Alex, kar dja mata Alex, live sta xeiu di algen. Kel maleta ten más di 6 mil dóla. 6 mil dóla e ta da-u más, é más di 600 kontu ki sta dentu di kel maleta. Nhos sabe kuzê ki é 600 kontu? Nhos sabe kuzê ki é 600 kontu? Dentu kel maleta ta da pa kunpra karu, un bon karu propi. So pa nhos tene noson. Ma dedu pa altura dadu so un na live ki sa ta odja. Ba kabuverdianu pa ba studadu. Un beju pa nos tudu. Deus ku nos. Nhos konpartilha es live. Thank you. Thank you.